Jutro przyjechał o 8, to T-132 była zgaszona. Ja jej odpalił i pojechał tam, zrobił przypłoka, a teraz 12:30. Ja przyjechał, ona znowu zgaszona i przez to, że ona miała tu kolektory, byli podpięte do niej tam do końca i aż tam. I ja po prostu wziął to, zaszlepił tu, w sensie, że to odłączył, a to podłączył tam, bo tam miała tylko tu prosto. Teraz niby równo jest, także mam nadzieję, że nie będą, jutro przyjadę sprawdzić, mam nadzieję, że nie będą zgaszone.